I tu chun ah hika i ruahṭi hna usih tiah ka duhmi Baibal cacang pahnih ka van rel lai i hika in ka kahpiakmi khi biahmaiṭhi background bantuk khi a si i cucaah cun Baibal cacang cang hnih ka van rel lai. Cucu Galati dal li cang linak te kha a si lai. Galati dal li cang linak. Sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah Pathian nih a Fapa kha a run thlah. Nu chung khan a hung chuak i Judah mi nawlbia tangah khan a um. Cun pakhat cu kan rel lengmangmi Isaiah pakua relnak paruk kha a si lai. Kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi a si lai. Kan rel Cathiang Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih na kan dawt i November a zarh donghnak tiang him te le lawm tein tlawttlau lo tein lam na kan hruai i nangmah thangṭhat kho dingin tuchun tuzan lei ah hika hmunhma na kan phakter caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tukum kum dih tiang nangmah nih lam kan hruai law na chuahcam tuak taktak a simi December thla zongah maw Bawipa nangmah kan i sunlawih i nangmah an thangṭhat khotu zumtu member kan si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah law lam kan hruai ko tiin thla kan cam. Cu ve bantukin tuzing tuchun caan ah hi na bia kan relmi chim dingin kai tim cang. Ka hmurkak leidang nangmah nih ka hmang ṭhan law kan dihlak caah ṭhahnem santlai can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thihnak tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Siahcun tuzing tuzuan lei caan ah tawitein van i ruah hna usih ti ka duhmi cu a kan uktu bawi ti kha van langhter ka duhmi si. Tunai ka relmi Isaiah pakua relnak paruk kha kan rel lengmangmi si i kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si, amah cu kan uktu bawi a si a si lai tiah a timi te kha tuni ah hin uktu bawi ti te hi van langhter ka duhmi si. Cu kan uktu bawi a simi nang le kei a kan uktu bawi hi tuchun ah tukum ah 2024 ah hin nang an uktu a si ve lai maw? Kei a ka uktu a si ve lai maw? Kan nuk kan nunnak ah hin uktu a si lai maw ti te kha i ruah hna usih ti kha van langhter ka duhmi si. Hi Christmas thla phan lai i caan cu ka nei ve te lai dah ti khi ruahnak zumhnak ka nei i ka neih si cu kan peh ṭhan te hna lai i tuchun cu khate kha tlangtar bantukin van langhter te ka duhmi si. Cucaah cun hi uktu bawi kan si khawhnak dingah a kan uktu bawi a chuahnak hi tlawmpal tal van zoh lo ahcun a si khawh lo caah hika kan van zoh ta lai. Kan uktu bawi cu kan theih bantukin kan nunnak vialte a kan uktu cu Jesuh Khrih hi a si ko caah hi a chuahkehnak te hi a hrinsor te hi tawi tein van langhter ta ka duhmi si. Cucu zeidah a si ti ahcun Jesuh Khrih cu ngaknu thiang in hrin a si. Kan theih lengmang bantukin virgin in hrin a si. Zei ruangah dah Pathian nih virgin hi a thim hnga ti cu ruah lo awk a ṭha lo. Ziahtiah cun kan biakmi kan Pathian cu a thianghlimmi Pathian, uktu bawi a si caah, a nungmi Pathian a si caah, hi a thimmi ngaknu a thiangmi hi Bawipa nih a thim hrimhrimmi a si. Nangmah le keimah chuah bantukin, nangmah le keimah hrin bantukin hrinmi a si lonak kha hika ah hin a langhter. Cucaah cun Galati dal linak relnak palinak ah tunai kan van relmi te ah sihmanhsehlaw caan cu a hung pak tikah Pathian nih a fapa kha a run thlah ai ti. Sihmanhsehlaw caan a rak phak tikah zeitik caan dah a si? Zeitik caan dah Pathian nih ai timhmi si? Cu caan cu nang le kei nih tuchun caan zong he si ko. A ra lai dingmi December Christmas kan hmanmi ni 25 ni te zong khi a si kho. Hi nifatin kan hmanmi caan te hi a si kho. Na caah ka caah cu caan te cu Bawipa nih hin kan uktu nan an uktu keimah ka uktu hi Pathian nih a kan pek. Caan cu a hung phak tikah Pathian nih a fapa kha a run thlah e ti. Cu a run thlahmi cu ngaknu thiang nih a neihmi si. Cucaah cun Genesis 3 15 ah nu cithlah nih cun Satan huham kha a hrawh lai a ti. A kan tlanhnak kha a runven lai ti. Cu cithlahmi cun nu hrinmi nih cun nang le kei hika a kan runvennak cu uktu Pathian nih cun a kan runvennak si. Isaiah zongah hika dal sarih paruk pasarih kan hmuhmi cu ngaknu thiang nih cun fa a pawi lai i fapa hrin lai ti. Caan a rak phak lai ahcun ngaknu thiang nih fa a pawi lai i fapa a hrin lai a ti. Isaiah 49 relnak pakhat panga Bawipa nih a ka thimmi a sal si awkah a ka fial e ti. Cun Matthai dal khatnak relnak hleiruknak zongah Jakob nih Joseph a hrin i cu cucu Mary vapa kha a si. Amah chungin Jesuh a chuak. Joseph nih Jesuh hrin timi hi cu Joseph nih Jesuh cu a ṭhit tikah hi kan theih bantukin nuva sualnak tuah loin hi Thiang Thlarau in Virgin Mary nih a hrinnak kong kha hika kan hmuh. Cucu Jesuh Khrih a chuahnak a si. Matthai thawngṭha dal khat 22 23 ah ngaknu nih fa a pawi lai i fapa a hrin lai. A min cu Immanuel ti a si lai. Tuchun caan ah Immanuel ti cu Pathian kan sinah a um ti kha kan hngalh dihmi si. Kan Khrihfabu zong a si i cu a kan umpitu nih cun kan Khrihfabu tuchun caan ah a kan uk i pumpak innchungkhar cio i a kan uk ding zong hi hika Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. Luke thawngṭha dal khat 35 zongah a thiangmi fa cu Pathian fa a si lai e ti. Cu a thiangmi fa a hrinmi mithiang nih a hrinmi cu Pathian fa a si lai tiah hika hin a langhter. Cu ve bantukin Khrih cu a rak um cangmi si. Tuchun caan ah tukum ah kan hngah lai dingmi, kan lawmh lai dingmi, nang le kei nih kan thangṭhat lai dingmi Jesuh Khrih hi a rak um cangmi kha a si fawn. Cu a rak um cangnak cu Khrih cu ngaknu thiang fa a sinak a fehternak cu Khrih ci Pathian a sinak le Khrih cu minung i a can hlan ah a um cangmi a sinak kha a si. Cu hlan ah cun a rak um cang tinak a si. Jesuh Khrih a chuah hlan in kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih cu a rak um cang. Cucaah cun hika ah Micah dal nganak relnak pahnihnak ah khattelei te kha vin ka thlenpiak ve ko u law a rel pah duhmi nan um sual ah Micah dal nga pahnihnak zongah khan hihi a rak um cangnak kha hika hin a langhter fawn. Kan biakmi kan Pathian cu Pathian vialte hna lak i Pathian a sinak hi Jesuh Khrih a hrinnak Mary nih Virgin Mary nih a hrinnak thawng hlan in a rak um cangmi Pathian a si. Asinain nangmah le keimah nih kan zumh khawhnak ding le kan hmuh khawhnak dingah hi hrin a sinak caan a phak tikah ti kha kan hmuh khawhmi si. Hebrew dal hra relnak panga pakua kan hmuhmi cu keimah caah taksa pum kha na ka timhpiak cang, na duhmi tuah awkah ka ra cang e ti. Cucaah cun hi Pathian Fapa timhtuahpiakmi taksa in ka ra cang e ti kha Hebrew cakuat zong nih a langhtermi si. Johan Thawngṭha dal 17 relnak panga ah ka Pa vawlei ser hlan in nangmah sinin ka rak ngeihmi sunparnak kha a si e ti. Vawlei ser hlan hin Jesuh Khrih hi a rak um cangmi si, thlah cangmi, a ra te dingmi sunparnak a rak ngei cangmi kha si. Johan thawngṭha pakhat dalkhatnak relnak pakhat 14 ah a hram thawk ah bia a um i bia cu minung ah a rak i cang i ti kha kan rel lengmang mi si. A hram thawk tein bia rak um i Pathian a rak um i cu bia cu minung ah a rak i cang. Caan a phak tikah khan nangmah le keimah bantuk te ah a rak cang ti te kha hrin a si. Kan mino hna nih hika hi Jesuh Khrih a chuahnak naute a chuahnak cawrel einak kuang te a kan hmuhsak i tuchun caan ah kan hmuhmi te khi tukum kum 2024 December ah kan lawmh dingmi chuahcam tuak kan lawmh dingmi kha a rak um ciami nang le kei nih kan theih lengmang dingmi kan hngalh lengmang dingmi hi a si. Cun Johan Thawngṭha dal riatnak relnak 57 in 59 ah Abraham um hlan ah ka um cang e tiah Jesuh nih a rak chimmi si. Kolosi dal khat relnak 17nak zongah anih cu zeizong vialte hlan ah a rak um cangmi a si. Filipi dal hnih relnak 5 8 Pathian sinak a ngeimi kha minung ah a cang e a ti. Pathian sinak kha a ngei ko nain minung ah nangmah le keimah bantuk tein a rak cangmi hi kan biakmi kan Pathian tukum kan thangṭhat dingmi hi a si. Cucaah cun tuchun caan ah Jesuh Khrih hi tukum ah kum 2024 ah hin kan biakmi Jesuh Khrih chuahcam tuak hi cu hlan ah a rak ummi thlah cangmi a si i nang le kei nih tu kum ah a thar in kan lawmh dingmi kan biak dingmi kan thangṭhat dingmi a si ti kha van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin vawleicung biaknak dihlak hruaitu lakah Jesuh lawng hi Pathian fa a si ti kha hika kan hmuh khawh. Cucu Hebrew dal 10 relnak 7 9 ah khan ka ra cang e a ti. When the time is come, a caan a phak tikah ka ra lai a timi fapa pek ka si, fapa a chuak lai a timi khakha hika kan hmuh khawh. Ka ra tiah a timi si. Johan dalkhatnak relnak 11 zongah a mi hna sinah khan a ra e ti. Cucu vawlei mi hna vialte caah hin nangmah le keimah caah hin a rami si. Mark thawngṭha dal 10 relnak 45nak zongah minung fapa cu a ra cang e a ti. Minung fapa cu amah rianṭuanpiaktu si loin kanmah rianṭuanpiaktu dingah a rami a si. Johan thawngṭha dal 18 37 zongah hi ruangah hin vawlei i ka ratnak cu a si. A mi hna khamhnak tu dingah a mi hna khamhnak pek dingah hin Jesuh Khrih hi ka ra tiah hika hin a langhter. Johan thawngṭha dal ruknak relnak 38 le 51 ah vancung in ka ra ti. Cu a ratnak cu khoika an dah si ti ahcun hi Bethlehem si loin khoika an dah a rat ti ahcun vancung in a ra. Cu vancung in a ratnak cu hika kan hmuh khawh. Kan hnu zarh ah kan siachan nih hi Jesuh Khrih konglam a chuahnak konglam a kan cawnpiak cang, thawngṭha a kan chimh cang. Kha kan chimnak Bethlehem khua ka hika kan nu he Khrihfabu dawtnak thawngin kan va phan ve i cu a chuahnak cu Nativity tiah siachan nih a chimmi kha kan va phan i a chuahnak hmunhma te zong kan va kal ve. Kha tang ah khan kan va kal i ngakchia kum 2 tang ngakchia an thahnak khur zong kha kan va lut dih. Ka hi chim duhmi zeidah si ti ahcun hi Pathian Fapa hi Bethlehem ah a chuak i cu a ratnak taktak cu vancung in a si ti te kha hika ah van langhter ka duhmi si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi Pa Pathian nih nangmah le keimah caah thlahmi hrimhrim hi a si ko ti te kha hika ah van langhter ka duhmi si. Cucaah cun a van thla i Mary a thianghlimmi Mary, Virgin Mary kha Pathian nih a hman i Amah in hika pek kan si, hrin a si ti te kha nangmah le keimah caah a rak thlahmi a si. Nangmah le keimah khamh duh khamhnak ding caah khamh dingin hi vawlei ah hin a rami a si. Cucaah cun tukum hrimhrim ah hin cu a rami cu tunai i kan rel bantukin cu kan relmi atu nai i Isaiah dal kua relnak paruknak ah kan caah ngakchia pakhat a chuak, fapa pakhat pek kan si. Kan caah ngakchia pakhat a chuak i cu a chuakmi cu vancung in a rami si i Bethlehem ah a chuak i cu Bethlehem a chuakmi cu tuchun ah nang le kei kan nunnak ah tukum hrimhrim ah kum 2024 hrimhrim ah hin a chuah ve i kan nunnak ah hin amah cu uktu bawi a si tiah a ti bantukin a kan uktu bawi hi si hram ko seh ti hi kan thlacamnak zong a si. Cu ve bantukin tuchun ah nang le kei uktu kan nunnak hin uktu tampi kan nei lai. Zei nih dah kan uk lai ti ahcun hi cozah nih a kan uk lai i kan Khrihfabu nih a kan uk lai i cun hi vawlei uktu zong nih hin a kan uk lai i a caan ahcun kan nunnak ah zei nih dah kan sal ti ahcun hi sual rianṭuannak Satan rianṭuannak zong nih hin a kan salmi hi a kan ukmi tampi an um lai. Kan nunnak ah a kan uktu bik kan Lai miphun nih kan Chin miphun nih kan theih cemmi zeidah si ti ahcun zu dingmi si. Zu kan din tikah si a tawngmi kan ti ko lai cu. Zu kan din tikah kanmah duhning si loin kan dinmi nih khan kan chungah a luh tikah cun zeitindah khua kan sak ti ahcun ding tein kan kal lai tiah kan i timh ko zongah kan chungah uktu a um cang ahcun sawn bak in kan sawn i khattelei kil ah kan va pah thulh khattelei ah kan va pah thulh. Kawl holh kan i hlan ahcun zekhung an ti i karambawt kan ti a theimi nan um dek maw? Karambawt bantuk khi si. Karambawt khi a pehnak kan van peh ahcun khattelei ah choi khattelei ah choi khattelei choi bantuk in kan nunnak kan uktu a um a si ahcun cu tahchunhnak kan chim ahcun zu nih a kan uk a si ahcun CI nih a kan uk a si ahcun kanmah nuhrin te si loin fimhrin te si loin a kan uktu nih khan hi amah duhnak ah a kan kalter. Cu ve bantukin tu kum ah hin hi fapa pakhat pek a simi bawi vialte hna lak i bawi a simi Pathian fa nih hin kan nunnak ah hin uktu bawi si ve seh ti hi tuchun caan ah tuzan lei ah van i sawm hna ka duhmi si. Cucaah cun uktu kan ti tikah hin hi vawlei ah uktu hi kan theih lengmangmi a si. Hi American zongah a kan uktu kan bawi cu tukum ah kan thimi atu lio hi hi President Biden a si. Biden kut tangah kan ummi cu kut tang in cun hi state in cun county in ai ukmi kan si. Bawi a ṭuanmi an si. Cu tangah cun a ummi kan si. An duhmi a kan cawnpiakmi an phung le an lam kan zulh lo a si ahcun nang le kei ni ni khat khat ah hi thong a tla kho zong kan si. Ni ni khat khat ah an duh lo ning kan um a si ahcun nawl kan ngaih lo a si ahcun cu ve bantukin hi vawlei cung zongah uktu kan neih bantukin pumpak zongah hin innchungkhar zongah Khrihfabu zongah uktu hi kan hau lengmang mi si. Uktu kan neih lo a si ahcun kan nunnak ah bawi kan neih lo a si ahcun nang le kei a luat khomi kan si. A luat kan ti tikah cun khi loser ah kan i cang kho. Kan duhmi kha phan loin kan duh lomi tu ah kal khawh hi a fawi temi si. Hi cu ve bantukin Khrihfabu zongah organization zongah hin uktu kan nei hna. Cu uktu i ṭhithruainak tangte i khua kan sak a si ahcun caan saupi zong a rau i kan duhning zong in a kal kho i hi vawlei uktu i a kan uknak in kan kal khawh a si ahcun cu bantuk cun caan saupi zong khi kar hlan khawh a si. A ṭhat zong kan ṭha i thluachuahnak zong a hmuh zong kan hmu ko. An duh ning tein kan um a si ahcun a caan ahcun laksawng zong kan hmu i a caan ahcun thluachuahnak zong kan hmu ti te kha tawinak in van langhter ka duhmi si. Cu ve bantukin tuchun caan ah van chim ka duhmi cu fapa pakhat pek kan si i kan ca ngakchia a chuak i cu ngakchia a chuakmi cu nang le kei kan uktu bawi uktu bawi a si lai tiah ti bantukin tukum kum thong hnih le kum 24 ah hin pumpak kan nunnak cio ah hin tukum a chuak dingmi Jesuh Khrih hi thlah a si cangmi a um cangmi Jesuh Khrih hi kan nunnak ah hin bawi siseh law kan uktu siseh ti hi tuchun caan ah van langhter ka duhmi si. Cu Jesuh Khrih nih cun kan nunnak ah kan uk a si ahcun zu nih minung pumpak kan chung i a luh tikah a uk tikah a duhnak a kalter bantukin hi Jesuh Khrih nih a kan uk i tu kum i a chuak dingmi Jesuh Khrih nih kan nunnak ah uktu a si ahcun cu uktu bawi nih cun a kan uk a si ahcun Pa Pathian duhnak Pa Pathian nawl kha nang le kei nih kan theih lai i cu kan theih a si ahcun kan lam a tluang lai i cu a kan uktu bawi cu zungzal a nungmi pa zong a si. Zungzal nunnak zong a kan pe khotu a si. Kan sualnak ah a kan khamh khotu zong a si. Cun kan dinlonak vialte zong dinnak a kan hmuhtertu a si. Kan thianhlimnak vialte zong thianhlimnak a kan petu hi kan biakmi kan Pathian a kan uktu bawi si. Cucaah cun tuchun caan ah nang le kei hi kan hman lai dingmi December thla ah hi kan thangṭhat lai dingmi December thla i kan ca a chuakmi naute ngakchia hi nang le kei kan nunnak ah uktu bawi run si seh law uktu bawi a si ahcun zungzal nunnak a kan pe khotu si kan lam a kan tluanter khotu si kan nunnak ah Jesuh Khrih hi hi kum thong hnih le kum 20 le kum li a chuakmi nih hin kan nunnak kan Khrihfabu kan innchungkhar hi kan uk ko seh ti tein ka bia ka dongter. Kan chim khawhmi Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh.